Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Freida di psa de, da 21 sma ben kan teki papira na anu ini nen fu a surdat orga, de kari ensrefi Instituut voor Defensieopleidingen, tak' den na krutu bakra ini a surdat orga. Disi na di fu tu grupu sma di kisi den papira na ini anu. Nanga disi dan a surdat orga abi na marki fu meki a strafu gi surdati kon moro krin, moro bun. Suma mu kisi strafu, mu kisi strafu a tapu wan reti fasi. Presidenti Chandrika Persat Santokhi taki den kondre di bondru densrefi na ini UNASUR sa mu wroko nanga makandra fu tackle den tesi di a kontren di UNASUR e representi abi fu tyari en kon na fesi. Disi a taki a tapu a konmakandra di de nownow de na ini Brasyon, pe den suku fu wiki UNASUR baka, bika a ben sribi pikinso. A prakseri fu a konmakandra disi kmopo na a Brasyon fesiman, presidenti Lula da Silva. 1 yuni di e kon de, dan a teri siten fu a orga Nationale Jeugdraad sa teki presi. Fu 7 yuru mamanten te go miti 6 yuru bakana, yonguwan di abi a libimarki fu 12 te go miti 25 yari kan sidon baka den computer poti den sten a tapu wan sma di den denki bun fu en. A orga disi sa de wan orga di lin fu en seti, a wet sa gi den a okasi fu taki san mu psa ini a kondre. Den abi na ai den reti fu den yonguwan tyari sani kon na talmenti, so meki lusu kan de gi problema di e tackle yonguwan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.